Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai ngaku Sima Tawil. Batang berita malam tu, Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa, Dato Sri Fatimah Abdullah bejadika Pesta Kaul Sungai Kut Muara kemari. Kenu ku Dato Sri Fatimah, Pesta Kaul sebagi ari pengawa adat asal dikena minta tuah limpah nambahka asil padi kelimpah nyeliahka ari dikachau semengat ti enda manah. Nya alai peranak menua nya nyikap diri dalam kandang timpuh dikena nyedia sarahang sebedau pengawa nya ba hari ke bendar berengkah dipenyadika. Ba program ke sebaka, Datuk Seri Fatimah nyuaka pemeri chek Projek Mit Menua Pesisir, MRP, sepenyampau 30,000 ringgit dikena nyungkur tanah taba projek ngaga Masjid Baru Kampung Sungai Kut Tengah. Bela disuaka iya chek sepenyampau 10,000 ringgit kena ngemanahka van jenazah Masjid Al Muslihin. Nampung batang berita, beserimbai enggau Hari Palang Merah Sedunia 2022, Gerempung Anak Bulan Mirah Malaysia, Pampang Limbang ngatur Program Agihan Sampul Raya Gawai 2022 di Limbang. Gerempung nya sebagi ari gerempung ukai dikuasa perintah NGO ti suah aktif di Pelilih Limbang. Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato Doktor Abdul Rahman Ismail ngarapka program baka nya terus diatur ba pengerami bukai di Sarawak nyengkaum pengerami Taun Baru China. Iya bejaku munyi nya ba program Agihan Sampul Raya Gawai 2022 diatur ba laman Opis Gerempung Anak Bulan Mirah, Pampang Limbang Api Lama ke udah. Pia mega bisi 200 sampul Raya Gawai disuak ngagai raban Pelatih Pengintu Komuniti, PDK, Limbang enggau raban orang tuai kelimpah nyuakka pemeri sepenyampau 20,000 ringgit ngagai gerempung nya kena bejalaika pengawa ninting taun. Berita nangkan ke tu, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Dato Henry Henry Jinep ngatur program Kunjung Mesra Gawai di Sitak Kunsil Negeri Dun Tasik Biru kena Hari Tiga empai lama tu tadi. Ba pengawa maya nya, Dato Henry ke mega kaban Kunsil Negeri Adun Tasik Biru nyuaka pemeri pemakai beserimbai enggau Hari Gawai kelebih agi ngagai sida ti datai ari orang kurang penatai pemisi ba sitak nya. Kenu ko Dato Henry, inisiatif baka nya ngambika pengerami ngintu gawai mai reti ke beguna sereta ulih diasaika semua rakyat. Program maya nya mega digulu Tuai Raban Bansa enggau Genturung Pendiau KMKK ba sitak Dun nya. Berita udah tu, tabak tugung sampah ti deka digaga beungkus 40 juta ringgit disadang tembu deka mai pemaik ngagai peranak di Pelilih Lundu enggau Bau. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Tasik Biru, Dato Henry Harry Jinep, empai lama tu tadi bisi datai ba program Gabas Tabak Perambu Tugung Sampah bepalan ba RGC Opar seraya mending kelicha ari Sekretari Kunsil Pelilih Lundu, Nora Shikin Ibrahim. Sama bisi datai mending kelicha maya nya Adun Opar, Billy Sujang, Pegawai Pelilih Bau Anelia Siam enggau Sekretari Kunsil Pelilih Bau Simon Wong Hong Yong. Berebak enggau nya, Billy Sujang maya dirandau madah, projek nya digaga ba dua renggat iya nya renggat satu mungkur projek ngaga jalai alun satu kilometer penyauh ari jalai besai lalu renggat dua iya nya ngemanahka jalai penama semanjai 6.7 kilometer sereta ngaga sistem tugung sampah. Kita juga diberitahu oleh pihak majlis daerah bahawa lifespan untuk sanitary landfill yang baru ini adalah lebih kurang dalam 10 tahun untuk fasa yang pertama dan selepas pelaksanaan fasa pertama nanti kita akan melihat kepada fasa kedua di mana lanjutan kepada itu nanti kerana kita tidak boleh membuat sesuatu hanya untuk 10 tahun. Kita ada perancangan untuk ke hadapan untuk tempoh another 10 years extra or 20 years extra after that. Okay? Kerana bilangan sampah yang dihasilkan setiap hari akan bertambah dengan populasi yang semakin bertambah. Berita nangkan ketu sita kapit ngemuan mayuh palan ti ulih mata ati mensia mayuh kelimpah ulih dilakuka ngagai temuai ari menua tu enggau menua bukai. Tuai Raban Bansa Melayu Song Penghulu Sulhi Ojek madah, Kampung Jerung Lanja Entimun, Rumah Jelatung ba Tekat Bakun, Perau Rakit Baleh enggau Pesta Dabai Song sebagi ari palan enggau pengawa ti ulih mata ati temuai di Kapit. Seninjik ari nya, nya alai kebuah sitak Kapit dipilih nyadi tuai rumah nyambut pengerami Hari Keputeraan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-16 Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Renggat Negeri taun 2022. Sebagai warga Kapit, saya berbangga Kapit telah dipilih sebagai tuan rumah bagi sambutan keputeraan Yang di-Pertuan Agong peringkat negeri Sarawak pada tahun ini. Penganjuran program seperti ini dapat mempromosikan tempat-tempat menarik di Kapit seperti Hutan Simpanan Lanjak Entimau, Rumah Jelatong di Empangan Bakun, Baleh Rap Safari, Pesta Dabai Song dan banyak lagi tarikan pelancongan bahagian Kapit. Secara tidak langsung melalui pelancongan ini dapat meningkatkan ekonomi penduduk tempatan bagi membolehkan tempat-tempat menarik dan produk pelancongan di bahagian Kapit dapat dikemasarkan pembinaan jalan raya akses ke semua tempat tempatan atau kampung perlu supaya tempat tersebut dapat dihubungi oleh pelancong. Berebak enggau nya, Pengulu Sitak Mujung, Pelilih Bukit Mabong, Linggi Masing, ngarapka penatai Tuai Pemegai Menua Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngagai Kapit ulih mai mayuh agi pemansang ba sitak nya. Ba kitai Kapit tu, kitai betuah. Nama kitai kebuah kitai betuah laban au sida iya ulih milih nengeri kitai Kapit tu siti sebagai nengeri kenu kitai ngintu hari pengada ba menua Sarawak tu walaupun da Kapit tu jauh di pedalaman tang perintah arap ke kitai tadi menua Kapit tu au andal ke kitai ditu ulih begulai ulih sejalai enggau sida ke bandar besai tu manah amat perintah. Nyadi aba pengawa tu aku tadi aba pemansang ngarap ke perintah lebih agi au ti uhh nemuai TYT kitai enggau Premier Sarawak tu datai da Kapit tu tau ngemai pemansang ngemai penyenang ke lebih agi ari selama lebih agi aba pembangunan tu aba pemansang. Nyadi pemansang da Kapit tu mayuh udah digaga perintah. Nambah ke nya mega Tuai Raban Bansa Melayu Kapit Pemancha Haji Abang Hamzah Abang Bul Hassan madah program ti diatur tu ngemandangka kaul ti manah antara Perintah Sarawak enggau Perintah Besai. Saya ingin juga mengucapkan kepada Yang Yang Amat Berhormat Premier Sarawak dan juga saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia yang sudi membawa program ini ke Kapit. Jadi ini menunjukkan berapa eratnya hubungan persekutuan dengan negeri Sarawak. Jadi untuk kesempatan ini saya juga ingin menyerukan kepada semua rakyat di bahagian Kapit, penduduk Kapit ni supaya datang beramai-ramai untuk menjayakan program yang ada di Kapit ini. Dikena ngujungka berita, Opis Menteri Pelajar Malaysia, KPM, ngaga pemutus deka ngemaduka peresa pentaksiran Tingkatan tiga, PT3, berengkah taun tu. Pekara tu udah diaku Menteri Kanan Pelajar Dato Razi Jidin ba aum media khas kemari. Beduduk ari pemutus nya, pemberita Unit Komunikasyen enggau Pemadah Sarawak, UKAS, bisi ngerandau bala apai indai sereta pengajar sentang penemu sida bekaul enggau pekara nya. For me agak setuju lah dengan keputusan ya kerajaan lah sebab of course student kinetok nya mok ambil aliran dimpun contohnya macam teknikal nya orang pun apa yang diminat sida nya bah sebab sekolah menengah student dah kira dah besar lah nak so nya orang ada nya orang pun choice. For me student semua menengah dengan zaman kinetok of course sida nya trending pun internet semua dah ada bah so I think is a good choice lah for kerajaan is a better choice lah untuk sida nya dengan keadaan kita pun negara pun dah maju nak. Mendekut mendekut sik setuju sebenarnya mendekut mun ada peringkat-peringkatnya kita dapat napis siapa yang baguslah yang sebenarnya mun kita semua terus ke pergi universiti kala semua ya nah time nak minta apa nama minta minta mohon kerja ke apa benda ya standard. Ha, jadi iya aja lah responnya sepatutnya nya ada apa nama macam peringkat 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 sepatutnya ditapisnya lah. Ya, sepatutnya kada iya macam kita dulu dulu agi lama lama mari dulu ah. Pada pendapat kami, PT3 tu merupakan salah satu peperiksaan penting bagi kita uji para pelajar sebab ianya merupakan satu penanda aras bagi kita menilai para pelajar sama ada sidanya tu layak ataupun sik untuk maju ke peringkat seterusnya sama ada layak masuk ke dalam aliran sains dan matematik ataupun bukan. Berdasarkan pengalaman kami yang pernah menjadi guru tuition untuk zaman PMR, PT3 dan juga pernah PT3 tu ditangguhkan kan akibat COVID, kami nangga semangat pelajar tu berkurang dalam belajar sebab sidaknya sik hala tuju, sik fokus dalam belajar. Jadi sidaknya agak macam main-main lah sebab sik sama mun kita bandingkan PT3 tu PMR dan juga sik ada PMR dan PT3. Sidaknya rasa macam belajar sekadar belajar. Sik ada benda yang akan menilai sidaknya. Nak kata dulu edisi malam begulai aku Sima Tawil. Berita ke silik lagi di pedah dengar semua laman video UKAS. Engkau buat portal ukas.sarawak.gov.my engkau UKAS channel di YouTube. Selamat malam.